Assalamualaikum, Abang Mampo atau Nya Babe dan seluruh penggemar Betawi Jadul. Jangan lupa subrek ya. Kita tungguin ini. Oh, kamu jatuh, Om. Makanya kamu hati-hati. Yang sakit mana, Om? Ayo, kakak, dua. Bang. Itu masih sakit, Om. Kagak sakit. Nih, tuh. Ini mikir lah. Saya mau pulang. Tolong dua aras juga. Om jadi galak banget sih. Aduh. Syukurin lo, Om. Jadi sakit kan tuh. Buset, lupain. Soalnya galak banget. Aduh, buset. Buset, sialan lo, Om. Awas lo ya. Bodo amat. Ah, syukurin, Om. Aduh, sialan banget lah. Ini rumput. Garis lo, Om. Banget lah. Yang penting gue rempong panjang. Jalan banget ya, layan gue dikejar putus. Jalan banget, layan gue dikejar putus aja. Dia. Apa, Bang? Ambil, Dam. Lu habis dari mana? Habis main layangan, Bang. Ngapa, Bang? Rumah mana perlu amat? Lu habis dari situ ya? Lu tadi lewat rumah Om Markona, Bang? Iya. Iya, Bang. Saya habis lewat dari rumah Om Markona. Emang apa, Bang? Kira-kira orang ada nggak? Abang mau ngelancong ya? Di kagak, Am. Gua mah cuma nanyain doang. Kira-kira ada kagak itu Om Markona? Ya, ngaku aja, Bang. Jangan pura-pura. Beneran ada kan orangnya? Am, sini dulu. Ada kan orangnya? Ada no, Bang. Lagi jemurin baju. Am, makasih, Am. Iya. Iya, Bang. Sini, Bang. Apa, Am? Oh, Bang. Gue pancong di lemari. Ngancong tengah hari. Ah, suwe lu, Am. Bisa aja lu. Bentar amat ini siang ya. Masya Allah, nyelekep amat ini ya. Langit kalau ada edeng-edengan pisan. Aduh, si Bagul nyolong setara aja cedekan gua. Kemana mau dia embat ini? Ah, kalau bisa kalau begini caranya. Badak mana ini ya? Agak ada batang hidungnya pisan. Kedua orang. Aduh, kemana teman makan temen kalau begini ceritanya. Hei, ngapain lu? Orang-orang di mari, sama cedekan gua ya? Lah, lu cemburu sama gua? Lah, lu ngapain lu di mari? Gua tau lu mau ngincer Markona lu. Gak usah pakai bohong dah. Jol, kalau mau udah dari kemarin. Lu kali yang tengah hari gini mau ngancong. Lah, seterang gua mau tengah hari kek, malam-malam kek, besok pulang ah. Ngapain sih di sini lu? Nungguin gua aja lu. Oh, gua duluan di mari, lu yang sono. Lagian lu kayak Markona mau aja sama lu. Lu seru jangan sembarangan, Gol. Kata si Om, si Markona udah cengengesan mulu. Oh, udah mana sama lu tuh? Pengen boes kali itu dia bibirnya. Aduh. Jol, bocah boesan lu demenin. Ah, udah gua mau balik ya. Lah, lu mana ngambek lu? Lapar gua. Tenang aja kok, kalau gua jadi Markona. Kalau makan tinggal mangap dah. Sialan bocah pakai ngelirik. Ah, sialan, pintunya kok kunci lagi. Woi, ngapain lu? Buset, jalan banget lu, Kol. Gede banget sih, Bakul. Gua kabur. Aduh, kaki gua sakit banget dah. Hek deh, ini pintu lagi ribet banget dah. Ah, sialan banget dah ah. Kaki gua jadi bungsut nih. Aduh, pedih banget dah. Aduh. Sialan banget dah. Sakit banget gua. Aduh. Dengkul belum waras, gigi lagi sakit. Aduh, sakit banget dah. Apa amat ya gua? Gara-gara ngajarin mau penyok kali gua gini ya. Sakit banget dah. Aduh, gimana dah? Aduh, gara-gara panjang nih gue sekurin. Aduh, sakit banget dah. Aduh. Aduh, perih banget dah. Aduh. Mak! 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 Sini, Mak! Aduh. Ya, si Mak kemana sih lagi ya? Aduh, gua ngebut amat ya. Apa sih, Om? Sini, Mak! Bang, gua aja mau lagi rebahan juga. Kami ngebut amat ini, Mak. Oh, senangnya. Pelan-pelan, Mak. Lagian lo lagu apa? Naik-naik pun jambu. Aduh, pelan-pelan, Mak, kalau pegang, Mak. Kayaknya lagi perih, Mak, ini, Mak. Aduh. Lagian lo ngapain kalian gawe naik-naik ke pun jambu? Jambu bobol habis, Mak. Ditempokin sama bocah mulu. Lah terus lo ngapa bisa jatuh begini? Kepleset, Mak. Bisa naik lo bisa turun. Emangnya lo lagu apa? Bisa naik kagak bisa turun. Kira-kira lagu apaan ya, Mak? Bisa naik kagak bisa turun, Mak. Om. Assalamualaikum. Salam. Nah, Mak, ayam masak mana? Lalu di kandang emang kagak lihat lo? Lah, kaki lo ngapa, Om? Nanya lagi. Tahu lu lagi ngebut, dadak aja lagi. Udah, Mak, kamu tidur. Ayo, pada jagoan. Bisa sakit. Emang ngapa sih, Mak? Si Om? Katanya yang jatuh di pun jambu. Lagu apa sih itu bocah? Naik pohon jambu pakai jatuh. Mak, masak kapan, Mak? Lapar, Mak? Lihat aja sama di dapur, sendok makan. Tega amat sih, Mak. Emang saya kuda lumping, suruh makan sendok. Iya, jadi makan sendok gue nyuruhnya ya. Ah, bagol ngerabit banget. Kagak bisa ngeliat orang lagi senang apa. Angguran gue nyari mangga. Ya. Kemarin pesen gue banyak ini mangga, siapa yang ngalap? Gue punya pohon mangga, ngapa jadi pelit amat, kagak disisain pisan. Bagian aja ntar kalau mati juruk mau mangga. Pada kemana merah nih orangnya? Buset, ini jalanannya sepi amat. Apa orang atau lu acan? Nah, Bul, lu mana, Bul? Lah, ngarit sono. Lu biar samet, Bul. Iya. Bul, lu mana sih, Bul? Dena samet, Bul. Gua buru-buru ini, kambing gua merah. Lah, ini buru dah. Ya udah, ya. Ya, pakai Bul, bayar dah. Si Ipul belagu amat sih, baru punya kambing atu juga. Panggil nyeruntul be udah kayak kebo budek. Sepi lagi aja. Kadang liwat. Dah, ini orang-orang pada kemana sih ya? Gue pengen ngajakin ngopi juga. Ngapain, Bang? Hei, mau kemana lu? Hei, sini dulu. Denes amat sih jalannya. Oh, siap. Mau kemana sih lu? Birit-birit banget. Sini dulu. Asih, Bang. Saya lagi buru-buru nih. Udah kesiangan. Ah, so sibuk lu. Gua mau numpang ngopi nih di rumah lu. Ya, Bang. Saya lagi bokeh, Bang. Gak ada duit, Bang. Ya, Bang. Ah, belagu lu. Bang, sorry, Bang. Lagi buru-buru. Kapan-kapan aja. Bocah udah belagu-belagu amat ya. Kayaknya pada tangar amat sama gua. Utang-utang gua susah kali. Oh, kan gua ke rumah si Panjul. Ntar maru-marunya dia demen sama gua lagi. Ah, angguran gua rebahan. Kali aja ada yang kemarin, Ti. Kalau rebahan di mari, terus kalau mas dateng, gue ngusrahin aja kali di mari ya, gue aja sepi. Ini bocah ngapa jadi nyerabit amat ya, terus jadi kotor begini. Ah, kalau sih enak. Ngapain dong ini? Ini sini dulu. Apa, Bang? Dari mana lu? Habis main rumah Om. Bang, saya mau pulang. Sini dulu. Apa lagi sih, Bang? Ini sini dulu. Ini kan lu udah ada, ini buat gue ya. Ya. Ya, sana pulang lu. Itu bocah baik juga ya. Kalau dipikir-pikir gue pantas juga nih jadi preman. Hah, mana isinya ini? Buset. Nyerabit amat itu bocah ya. Timbang sebiji doang. Hah, sialan banget ah. Daripada kagak.